Bann sesyon Lasanble Nasyonal in rekomanse apre en poz pros en mwa. E size enportan ki ti lo progranm sa semenn, Mardi, sete en prozedlwa lo akse par piblik nenport ki avek lenformasyon. La nou pe koz lo lenformasyon ofisyel ki a lavenir personn pa pou kapab kasyet. Sa prozedlwa ti prezante par Vis Prezidan Vincent Meriton. E bokou manm dan zot prezantasyon, i sanble, sa ki zot in dir, lontan zot ti pe espere. Me annou konmans avek prezantasyon Vis Prezidan Meriton. I ti note ki sa kestyon akse avek lenformasyon i avan tou en drwa imen, en drwa ki dan nou Konstitisyon deza. Depi en bon pe letan, sa ki gouvernman i apel en white paper ti'n ganny sirkile pour fer sir ki zot ganny lopinyon otan dimoun ki posib, osi byen ki bann parti politik, sosyete sivil, ensidswit, pour kapab drafte sa lalwa. E model ki'n servi, se enn ki Linyon Afriken in propoze ki tou son bann manm i adopte. Serten in adopte, serten pa ankor. An gro, sa ki sa lalwa ki'n pas devan Lasanble sa semenn e ganny aprouve, ki i pe dir, se ki tou sa ki minister, departman, lazans gouvernman, nenport lenstitisyon ki resevwar finansman gouvernman, i bezwen rann kont, rann kont tou sa ki zot fer, rann kont tou sa ki zot depanse, tou larzan ki zot ranmase, tou desizyon ki zot pran, ensidswit. Tousala i bezwen a laporte manm piblik. Premye keksoz ki sa lalwa pou obliz nou fer, se asire ki nou pibliye dan en fason ki pou ganny preskri tou lenformasyon ki eksplik klerman ki bann lorganizasyon zot fer, ki mannyer zot fonksyonnen, ki bann polisi ki zot annan, ki mannyer piblik i kapab ganny kontak avek zot, ki progranm ki zot annan, ki kontra ki zot annan, eksetera. An bref, tou lenformasyon ki piblik i devret konnen lo bann minister, lo bann lazans e lezot bann departman e tou dimoun ki ganny finansman piblik. Tou sa lenformasyon i devret gannyen osito ki lalwa i vin an fors. Okenn nouvo lenformasyon ki aparet apre sa pou bezwen ganny pibliye pandan en lespas 30 zour depi ki sa lalwa i vin an fors. An plis ki sa, alafen sak lannen, zot pou bezwen met a laporte piblik lezot lenformasyon, tel ki lalis e kategori bann lenformasyon ki zot in pibliye pandan lannen, en lalis bann travayer ki zot anploye, ki zot fer, ki zot striktir saler, ki sistenm konpansasyon ki egziste dan sa bann landrwa travay, bann vacancy ki sa lotorite i annan, ki son bidze, ki reveni ki in anmase. Menm detay lo bann voyaz ki ganny antreprann par bann travayer sa lotorite piblik ki fer aletranze, fodre ganny pibliye. Bann lendikasyon konbyen sak voyaz in, konbyen bann voyaz in koute, lekel ki'n peye, lekel kado ki zot in gannyen, lekel sponsorship zot in gannyen, e ki benefis lezot ki sak bann travayer i gannyen. Sak lotorite piblik pou bezwen osi pibliy bann detay son bidze, reveni ki i ranmase, son depans, son det, estimasyon son depans, son plan depans, prozeksyon e rapor oditer ki'n fer lo li. Menm si bann lotorite piblik pou bezwen pibliy tou zot lenformasyon alafen sak lannen, lalwa i dir ki fodre zot fer sa aprezan, manm piblik pou annan drwa al demann lenformasyon lo kek size, kek klarifikasyon lo kek size ki zot anvi konn detay lo la e ki zot krwar pa'n ganny pibliye ase oubyen ki pa ase kler pour zot. Sak departman ek lazans piblik pou bezwen annan en zofisye lenformasyon ki pou napa okenn drwa pou refize donn ou lenformasyon e ki pa devret les zot ganny enfliyanse dan okenn fason par zot sef egzekitif oubyen lezot zofisye ansarz. E sa zofisye lenformasyon pa ganny drwa egzize ki ou dir li ki ou pe al fer avek lenformasyon ki ou pe rode. Si i fer sa, i pe kas lalwa. Aprezan, si i refize oubyen i anvoy ou demen tanto, akoz i annan en dele letan pour li donn ou sa lenformasyon, la ou, konman en manm piblik, ou annan prosedir ki ou kapab inisye pour kapab fors li donn sa lenformasyon. E sa i enkli, parmi lezot, fer rapel kot en komisyon lo lenformasyon ki pou ganny etabli. Depi byen o komansman, ti kler ki tou manm Lasanble ti pou vot an faver sa prozedlwa. Me sa pa ti anpes bann diskour pasyonnen, regre osi parfwa, akoz nou an retar, dan en serten sans, en kantite lezot pei in pas bann lalwa parey avan nou, parey manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie, ti endike. Ozordi, mon krwar i en moman pour nou lo sa kote latab rezouir, akoz depi retour miltiparti, akse avek lenformasyon i enn bann prensip fondamantal demokrasi ki lopozisyon in pouse, in campaign lo la. Me toudmenm, mazinen si zis an 2002, konmsi sa ti'n vini. 16 an retar, preski nou'n gannyen, e kantite lenformasyon ki pep Seselwa dan son gran, an retar, 16 an retar. Sébastien Pillay, manm proporsyonnel pour Parti Lepep, ti dir i fyer pour vwar en tel prozedlwa ganny prezante devan Lasanble. E i ti dir ki i annan serten pei devlope ki napa sa bann mekanism pour dimoun ganny lenformasyon. Oubyen si zot annan, serten byensir, i pa al sitan lwen parey sa enn ki'n ganny propoze pour Sesel. Malgre ki nou pe koz lo en AU model law, Sesel ozordi pou enn parmi bann premye pei dan Lafrik, anefe, ki son lalwa, malgre ki baze lo sa model law, i al bokou pli lwen, ki nou, nou annan sa lalwa. E mon krwar sa i ava en bon loportinite pour nou bann manm ki dan Pan African Parliament, pour zot fer sorti le pwen ki nou pe ariv a en nivo Sesel, ke nou kapab take serten leadership lo nivo lo sen sa parlman, pour montre ki nou, nou'n ariv, nou pe sey anmenn nou demokrasi lo en lot nivo, e anmenn langazman nou sitwayen dan fonksyonnman son pei osi lo en lot nivo. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, ler i ti pe koze pli tar, ti dir i pa toutafe korek ki Sesel i an avans lo sa size. Nou pa parmi bann premye, dapre Msye Ramkalawan. An 2016, ti'n deza annan 22 pei Afriken ki ti'n pas lalwa akse avek lenformasyon baze lo bann rekomandasyon Linyon Afriken. Anefe, premye draf sa model ti ganny propoze par Linyon Afriken an 2011 an Banjul, Laganbi. An 2013, Msye Ramkalawan ti dir Lasanble isi ti pas en lalwa ki ti totalman tou lekontrer avek sa ki Sesel ti pe diskite kot Linyon Afriken, e sa se ti Public Order Act, ki apre nou konnen Lakour ti fer aboli. Simon Gill, manm proporsyonnel Parti Lepep, dan en diskour byen pasyonnen, ti dir fodre fer byen atansyon. E la i sanble i ti pe adres bann zournalis an partikilye, me osi bann dimoun ki fer bann deklarasyon politik personnel lo rezo sosyal, par egzanp Facebook. Alors ki i ti pe dir se fodre pa servi sa lalwa konman, parey lekspresyon i dir, en palto fann deryer pour dir nenport kwa. E pour li, sa lalwa i en laviktwar pour nasyon Seselwa, pa pour okenn endividi, pa pour LDS, pa pour Prezidan Faure, akoz lasosyete i evolye, i pa statik. Sak devlopman ki arive dan en pei i annan son letan. E nou bezwen asire ki sak letap dan nou sosyete, ki Sesel pa reste statik, ki nou sosyete pa reste statik, ki sak endividi i ganny loportinite e posibilite pour devlope e epanouir e eksplwat le maksimonm ki son sosyete i kapab ofer li. E ozordi, sa prozedlwa pe ofer lepep Seselwa en nouvo loportinite atraver en nouvo zonm ki egziste anler State House. Pe enport 15 lo 10, 25 lo 0, pa relevan. Larepons dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti vin toudswit apre, pa ditou Msye Gill, byen okontrer, LDS i reklanm laviktwar akoz, dapre li, lenformasyon in tro ganny servi dan lepase pour viktimiz lezot. 15 lo 10 i enportan, akoz 15 lo 10 pe donn nou sa lalwa ki annan akse pour lenformasyon. Me Mr Speaker, 25-0, 25-0, ou konnen ki in fer nou? 25-0 pandan sa letan, apartir 2011, ki in anmennen? An 2013, in anmenn en lalwa ki ti apel Public Order Act, ki ti annan seksyon 29. Seksyon 29 ti dir ki si en manm piblik i ganny trouve pe tir portre en solda, en zofisye lapolis, i ti kapab ganny arete e ganny pourswiv. Konnen ki zero ti fer, Mr Speaker? Zero ti pran sa lalwa, ti anmenn ankour devan Lakour Konstitisyonnel, e Lakour Konstitisyonnel ti zet li deor. Se sa ki 25 ti fer, e se sa ki zero ti fer. Msye Ramkalawan ti dir ki i annan dekwa pour selebre par sa lalwa, akoz apre tou, in ganny kou dan son pe lite pour ganny en lalwa parey pour Sesel. Mon bezwen selebre, spesyalman nou de Onorab Ferrari, ek bann lezot nou bann koleg, nou bezwen selebre akoz nou disan in ganny verse pour laliberte lekspresyon. E alors ozordi, Ozordi ou anvi nou bliy le 3 Oktob? Ou anvi nou, sa bann mark koud lo nou latet, konmsi nou bliye? Non! Sak fwa mon pas lanmen dan mon latet, mon mazin sa senk pwen zegwir, e mon mazinen ki pou dir, sa sete akoz mon ti pe lager pour laliberte lekspresyon. E wi, Mr Speaker, nou pou selebre, nou bezwen kontinyen selebre. Dirizan lopozisyon i dir menm si sa lalwa i ganny aprouve par Prezidan, fodre fer atansyon, i kapab vin parey en lisyen ki napa ledan, depandan lo lafason ki i ganny enplimante. Wavel Woodcock, manm elekte pour Grand Anse Praslin, dan son lopinyon, sa ki'n arive, sa lalwa, se ki gouvernman vreman ti napa okenn swa. Annou pa bliye en letan, pour ou ouver en stasyon radyo, ou ti bezwen pey 1 milyon roupi license. 1 milyon roupi ou ti bezwen pour ou kapab ouver en stasyon radyo. Ou konnen akoz? Akoz sa bann letan SBC ti pe ganny servi konman en zouti propagann pour en parti politik pour anpes DESI met bann lenformasyon ki reel, bann lenformasyon ki konkret, pour lepep Seselwa konnen vreman ki pe arive dan son pei. E la ozordi, se akoz sa sanzman dan klima politik, se akoz 15 lo 10 ki nou pe war tou sa bann bodies, tou sa bann entities, tou sa bann lebra gouvernman, i annan bann sanzman ki pe arive akoz gouvernman Parti Lepep, zot napa en swa. Mon asire, Mr Speaker, si pa ti 15 lo 10, nou pa ti pe war sa Access to Information Act. Bokou manm ki ti koze ti dir wi, i byen zoli, i enportan ki nou annan aprezan en lalwa ki donn akse avek lenformasyon, me i annan sa laspe responsabilite. I pa pe donn license dimoun pour fer nenport kwa avek lenformasyon, i pa pe permet dimoun pour mars lo lipye kanmarad. Annou ekout sa deklarasyon Egbert Aglae, manm elekte pour Port Glaud. Nou bezwen mazinen ki nou fer ek en lenformasyon personnel ki nou gannyen. Anba nou lalwa, i annan ki protez sak sitwayen, the right to privacy, the right pour li viv son lavi dan en fason konfortab, san entimidasyon, san provokasyon. Nou bezwen pran kont osi sa kalite kategori ki nou sitwayen i bezwen viv ladan. Akoz si nou melanz tousala, nou krwar pour dir ler nou ganny drwa annan akse ek lenformasyon, nou kapab fer nenport ki moman, koman nou anvi, sa i pa responsab. Dan son remark pour terminen, Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir ki en tel lalwa pou anmenn en nouvo fason fer dan pei, en nouvo fason gouvernen. I annan en kantite louvraz, fodre zot enplik sa lalwa vitman, me selman i annan en kantite louvraz pour fer ki atase avek. Ti annan enn de lamannman avek sa lalwa ki bann manm ti'n propoze, lamannman ki toulede kote ti dir i neseser, e desizyon ti pran de tout fason pour pa al dan staz komite. Sa Bill ti ganny aprouve par 28 manm. Napa ki ti vot kont. Ki kont?